Jadi on pe, bere, boru dohot bere, hami ro dison sian hulahula ni Gotong pasahathon pasupasu na balga dohot pasupasu na godang. Molo tung pe songon on boi tu hami songon parhitean ni pasupasu. Molo sandiri ndang mangolu be nantulangmu, ndang adong martoru. Sugari mangolu nian pe adong do na hapali ulosmu parhitean ni pasupasu pasahat. Jadi molo tung pe songon on, las ma hami dari boru. Sai didoari Tuhan ma. Asa dohonon nami na songon nidok ni natuatua. Adong las na inna dohot siporpor. Horas ma jala marhorasi ma hamu, huhut ma antong maduma jala mamora. Tadok ma inna manang na sua. Di balian hamu tantong ma hamu sai songon na songon i. Di jabu tong songon i. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di ho ito tutu. Gokhon sipaimaon, joujou siamun. Di gokhon dohot di joujou, ro do hami tulangmu. Rap hita marlas ni roha, di na pahuta boru ho ima berenami apala di tingki on. Tung mansai las rohanami ito, ro bereng hami mardalan dohot denggan do ulaonta di bagasan dame. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai ditambai ma di ho umur. Asa boi paihut-ihutonmu angka pomparanmu. Asa songon hata situatua ma dohononku ito, andor halungka ma hita tubu-tubu di lombu, andor hatini togu-togu di holong. Pengpeng ma ibotongku saur matua, sahat tu na martogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. I ma hatangku tu ho ito, dohot tu angka parumaenmu dohot anakmu ate. Molo tu parumaenmon, anakmon, sarupa do, paranak do tong hami. Alai i ma huroha tingkina. Dinaeng horbo tunggal inna mangihut horbo boruboru. Molo pahuta boru, marnangkok tuat do partoruan. Las ma rohami ito da. Jadi songon i ma bisa masalah. Ya. Untuk pengantin berdua, kami tulang dari mana? Ya, berarti bere lah, ya. Kami ucapkan selamat berbahagia atas pernikahan kalian. Kami jauh-jauh dari Jakarta untuk menghadiri pernikahan ini. Ya, jadi selamat. Kiranya Tuhan memberkati keluarga kalian. Dison ro hami angka tulang pasahathon ulos na hamal, ulos na ganjang dohot ulos torop rambu. Diminta di tangiangnami ma i tu Amanta na martua Debata, asa las ma badanmu mamangke ulos on. Apal ma pasupasu jaloon sian Amanta Debata. Ulos na ganjang ma on, asa ganjang ma umurmu. Ulos sitorop rambu, asa torop ma angka pinompar. Asa songon hata situatua ma dohononnami, di parkawinanmu apala di ombas on. Dangka ni arirang na i, di tonga on, badanmuna sude di sirang, tondimuna marsionggo. Ia di tonga tutu, di tonga tutu, tumian di berengku mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Tua laklak, tua singkoru, tua tua. Tua anak ma ho, tua boru, dongan ma ho saur matua. Sahat solu, sahat tu hita, sahat tu hita, hupasahat hami ulos on, sai leleng ma ho mangolu dipasupasu Tuhan, jala horas-horas. Pande nami, ala sian ompunta do hami tano. Baen hamu ma musik Aek Sibulbulon. Songon i ma. Parsadaan saluhut hita pomparan ni ompunta Sihotang, Sihotang, asa hita pasahathon parmudi holong tu berenta. Tong hita suhut. Jadi, parjolo dipasahat hami haulian-haulian tu Amanta Debata, di siala diri do hita, sian na sogot na mamulai acaranta on, sahat di bagasan tingki on, boi hita marhahipason. Songon i ma di hamu keluarga besar amang boru nami Tambak. Dison ro hami keluarga besar Sihotang, Sihotang, laho pasahathon parmudi holong tangiang nami tu Amanta Debata, asa anggiat bere nami, pahompu nami on, didongani Tuhan na manjalani rumah tangga nasida tu angka ari na naeng ro. Songon i ma di hamuna keluarga besar Siahaan. Parjolo hami pasahathon haulian-haulian di bere nami, dos ni rohamuna na laho mamungka holongta di bagasan sadari on. Jadi songon i ma tu iboto nami, Ompu ni si Otilia. Dison songon hata ni haduan, dohot sipaimaon di ujung sialusan. Didokhonmu tu hami songon bona tulang Sihotang dohot tulangmu Sihotang na ro sian Bogor, nunga dison hami rap laho pasahathon ulos siganjang rambu tu bere nami. Jadi molo pe tu boru nami, tu bere nami, pahompu nami, na hupasahat hami ulos, unang tung boha roham ito hasian. Sai martangiang ho tu Amanta Debata, sai dioloi pangidoanta, dapot na nidoanta tu joloan on, asa anggiat boi tarpasahat hami muse na dumenggan tu iboto nami tu angka ari na naeng ro. Songon i ma tu ho bere hasian hamu na dua. Dison ro hami sian tulang dohot bona tulang. Ala tangkas diugat na tarpatupa hami sian bona tulang dohot tulang, ala dipaboa hamu mandalanhon rumah tangga. Sai anggiat ma didongani Tuhan hamuna na mandalani rumah tanggamuna tu joloan on, asa anggiat rumah tangga na uli na denggan, jala rumah tangga sipulung tu joloan on, tarlumobi di keluarga besar Tambak dohot keluarga besar Siahaan. Jadi, ndang pola godang dohonon nami, jadi parjolo ma ungkap-ungkap do sian tulangmuna Sihotang bersama. Ya. Horas ma di hita saluhutna. Lumobi ma di hamuna saluhutna na huhaholongi hami, amangboru nami, ompu nami saluhut, sai mandok ma hami. Jadi, ia goar ni ompumuna sian ginjang parsadaan, i ma na mamupus amangboru, i ma goarna Ompu Nordin. Jadi sahat ma gabe ni pomparan ni Ompu Nordin sian bona pasogit parlisa tu hamu saluhutna amangboru nami. Horas ma gabe. Jadi songon i ma nang di ho namboru ate, dohot sude laengku. Jadi saudara namboru, molo ahu sian tingkaran ni silsilah, marito nama ahu tu ito on. Anggo na marparbue amangboru ma. Nah, ya. Jadi, las roha nami, songon dohonon ni haha nangkin, ya. Di gokhonmuna i, nunga ro hami mangalusi. Jala torop do hami ro na suruhan sian Siringoringo Pendidikan. On ma na dohonna. Ala terbatas do tingki sian Siborongborong, on ma hami na ro ate. Jelas ma rohamu namboru, angka dohot di ahu na ise, nang di hamu berena. Jadi, ito, di las ni roha nami i, adong do huboan hami, songon tanda ni las roha nami tu hamu, i ma ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos siganjang rambu. Mangulosi ma i annon di bere nami, asa tongtong las rohamuna laho mandalani ari-ari ni ngolumuna, tarlumobi mangalului na ringkot di ngolumuna siapari, ate, amin ninna hamuna. Jadi, songon i ma di gokhonmuna naeng, dison paboaonku do haroro nami, songon Panjouonmuna tu hami, hami ma tulang. Jala adong ma muse laengki mambuat boru holan muse. Jala hami ma muse dison sekaligus ma hami ro di hulahula na marhahamaranggi. Jadi ro muse dengan si kok di hami da. Jadi songon hata ni ulos nama dia. Jadi yang kata ulos itu pasal dua nama ulos ibarat main ulos di muna. Jadi dohonon ma songon hata ni situatua. Ribut ni pangkat mainan, ribut ni panggilan. Manang tu dia ma ho bere, bere dua-dua mangalangka. Sai tongtong ma hamu dapot parsaulian. Dengke ni sale-sale ma inna tu dengke ni Simamora. Hatop ma hamu dapotan gabe, jala tibu ma hamu mangora. Na parpudi aek simaromor-romor, sapuran ni Sigura-gura. Rap leleng ma hamu dapotan boru, sahat tu na sampersatuan. I ma sahat ni hata nami, sian tulang. Sahat ma. Jadi, pesan kami, parpudi nami, Sigura-gura. Jadi, pesan kami, Sigura-gura, i ma hamu songon i, Ulu-ulu utang panakil, adong opat dipesankan oleh pendeta na solu, i ma Kabula dan Sisulu, i ma holan jala tungkot di na landing na laho mandalani ngolu-ngolumuna. Dison ro hami naeng pasahathon ulos ganjang rambu, asa ganjang ngoluna tu jolo ditumpak Amanta Debata. Jala ulos na apal ma on, asa apal do pasu-pasu jala muna sian Amanta Martua Debata. Jala sipaot rambu, asa paot rambu parmuna di tongka ari na naeng ro. Asa dung hata na tutu na sirongkon, binsar mata ni ari na porlak mata ni bulan. Sai tubu ma di hamuna, hamuna ma mancari, jala anak na gabe raja parhundul. Asa na gabe sampai tutu na parhundul manis ro. Amanta Debata Sibuat-buat, horas ma hamu tongtong diparorot. Asa sahat-sahat ni solu paina sahat ma tu bontean, sahat tu panuturan. Sai ma hamu mangolu, sahat tu panggabean, tongtong ma diiringi Tuhan. Jadi, di hamu parhundul nami, gabe ma, tandai pasahaton nami ma parhundul nami, tu bere nami, asa baen jo musik, ahu parantusi. Nunga tarsalingan. Nunga laho hita tu bagasan joro-joro ni. Na dibege firman Tuhan, kasih, kasih dari Tuhan. Artinya saling memaafkan kalau ada kekurangan begitu. Ya kan, Bu? Jadi, tambah sehat, teman, Bu. Panjang umur, asa adong mangkuti sekali. Di saudara itu rumah aku kiri kono deh. Di hobi deh. Boru, bere siap udan, boru kita boru. Pergumulan boru selama ini ya. Donganmu saurmatua, sahata, saoloan, kalau ada kurang saling memaafkan. Di dalam keluarga itu pasti ada selisih, masalah besar diperkecil, yang kecil dihapuskan. Ingat pesan ibu, tulang muda. Di mana marboru ma ho, dibuat anak ma ito. Ro. Ganti ni tulangmu ison pasahathon ulos. Ulos sigombong tondi. Terima tondi ninna, tambah lagi, sehat-sehat. Tu hamu sinari, baik do. SD Situmorang. Baik, baik, memang ini bahasa ini ulos cari dari nanti. Malas kira masuk. Musik, musik. Semua. di hami. Nuaeng pe amangboru di raja ni pamoruon nami, Raja Siahaan. Paupau Taruhit tu Paupau Hudaereng. Nangkiningan sangkaridanna on, ala marhoras i pudian, ndang lupa. Jadi tinjou ma naeng pasahathon holong nasida tu paridanna, tarsongon i on lehon hamu ma tingki. Na uli raja nami. Songon i ma nang dohot di angka ulos sentap naung pinasahatmuna saluhutna dohot di angka uramuna. Tarlumobi ma i nang dohot raja ni hulahula nami, hulahulamuna. Sai tongtong ma i dipasahat Tuhan tu hami. Jala sahat ma di partingkian on raja nami, asa hupangke hami ma jo di angka partingkian on, di na mangido hami hata sian raja ni hulahula. Jadi songon i ma di hamu na huparsangapi hami, raja ni hulahula nami, raja i Raja Siregar, hulahula nami, raja i Raja Silitonga, dohot saluhutna ma, saluhutna di hamu raja ni hulahula dohot tulang nami na hugokhon hami di bagasan tingki on. Raja nami, raja ni bolon, na mauas dope hami di angka tamiang, tarlumobi di angka pasupasu na sipasahatonmuna tu hami, tarlumobi ma i nang dohot tu anak dohot parumaen nami. Dohot songon i ma nang dohot di angka parbue ni horong, i ma di ulos horong na sipasahatonmuna tu hami. Dapot ma i di partingkian raja nami, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu, hamu raja nami na marsiaturan, saluhutna horong dohot tulang na hugokhon hami di bagasan tingki on. Songon i ma raja nami, pangidoan nami, mauliate ma. Boru nami, pusok hamu pasahat hamu jo ingkon tu hulahula. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Siahaan. Molo dison panggoraan di hita hulahula Raja Silitonga, hulahula Raja Siregar, tulang Raja Tampubolon, tulang rorobot Raja Simanjuntak, hulahula anak manjae Raja Simbolon, Raja Lumban Gaol, Raja Situmeang. Di roha nami nian, sian toru ma sian ginjang, hupasahat hami tu hamu partingkian on. Jadi, wah. Jadi, santabi ma di dongan na tarsahap di punguan ni amanta raja, na songon i di odoran ni natuatua ni raja. Di antara na bidang di dongan na godang. Di hamu, amanami, manang amangborunami, Raja Siahaan. Songon i di hamu, anggi partubuhnami, raja i Raja Daba. Amang natuatua, di ari na uli, di ari na uli, tutu marlas ni roha hamu. Pauli boru dohot partorop anak. Tama, taruli ma tutu hami, songon Raja Simbolon. Hulahula anak manjae. Jadi di siala ni i amang, songon sipanganon na leleng hupasahat hami. Ba, sai asi ma roha ni Tuhan. Sai udah bana ma olat ni on, pansamotan di hamu. Sai boi muse maju mata di atas na denggan. Jadi i do tutu. Di hamu bere. Dison ro hami, songon hulahula anak manjae, rap dohot odoran nami, ala ni tulang nami sebenarna, sumea nami parjolo. Ala mangido hami tu hami, ala hurang torop nasida, jadi mau na muse hami dohot sumea. Jadi i do bere, di ari na uli, di ari na denggan tutu. Na manjalo pamasumasu, pamasumasu hamu, na sian dongan ni Tuhanta i. Na disaksihon desa na baru, na dipataon-taon tutu di kasude, angka na martonggo. Ba asi ma roha ni Tuhan tutu. Jangkon hamu ma i, peop hamu ma i, gomgom hamu ma i tugasmu, baen hamu ma i gabe gohan di parpanangkaonmu. Asa anggiat rumah tangga na hupasu hamu. Jolo ni masyarakat, jolo ni marga, tamba, songon i na sian, tarlumobi ma antong di jolo ni Tuhanta. Tu aha pe do bapakmu? Dohot na botomu ma i tu bagas ni jabu muna. Asa sahat di solu ma i, sahat tu bagas ni garas. Asa sahat di ari na uli, ari na uli garas. Asa sahat ma tu bagas ni garas, sahat ma i tu bagas ni garas. Aha pargonsi nami? Dison hami ro. Marga Simbolon do rombongan. Alana kebetulan ompung nami, ompung nami on, Raja Siahaan, Raja Siahaan. Nangkin hami nang na mangkasuhut Raja Saparua. Asa taenon ma songon gondang ni si Raja Naiambaton i. Bapa. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Debata. Di hita sadari on, dohot dongan-donganmuna, amangboru, amangboru, amangboru. Mauliate ma pasahaton tu hamuna, alani dohot hamuna, dohot hamuna. Jadi, songon i do, andor hami togu-togu ni lombu, andor hami togu-togu ni horbo. Nang saumba-umba tong amangboru nami, baen ni anak, baen ni pahompu, sahat tu dongan ni, sahat tu dongan ni, tu pahompu, tu Debata. Songon i ma amangboru nami, amangboru nami, amangboru nami. Dison pengantin. Dison pahompu nami. Ro tulang ro pahompu nami. Naeng pasahat ulos holong ma nami tu hamu pahompu nami. Sipangidoan nami tu Tuhan i, di keluargamuna sian kian ma boi hamu marsada ni roha tu joloan ni ari on. Dipasupasu Tuhan di antaramu. Jadi dison pasahaton nami ulos holong, marhite-hite tamiang do pasahaton nami tu hamuna. Ulos na ganjang sitorop rambu, ulos na hapal. Asa songon na didok nami, dipatikkon hujur pe antong di topi ni tapian, tu dia pe antong hamu pahompu nami mangalangka, tusi ma antong hamu dapotan. Sahat-sahat di solu sahat tu Tigaras. Antong diberkati oleh Tuhan. Tadi mungkin pendeta sudah banyak, ya, memberikan, ya, kata-kata petua, ya. Arti sebuah pernikahan adalah kasih, ya. Hormatilah suamimu, kasihilah istrimu, ya. Andalkan Tuhan dalam segala hal kehidupan kalian. Yang lain itu nomor 3. Ya, harapan kami, jadilah kalian, ya, keluarga, ya. Jadi sitiruon di jolo ni keluarga, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Songon hata na dua-dua mandokkon, tubuan laklak ma tubuan boru, tubuan laklak ma tubuan singkoru, tubuan anak ma tubuan boru, donganmuna sarimatua. Manang tu dia pe hamu mangalangka, patusi ma hamu bapa parsaulian. Amang, Gabe, Pak, gabe, Pak. Ya. Sai torop ma parsaulianmuna, ya, leleng umurmuna, ganjang umurmuna. Songon i ma sian hami, PKU ma musik na mambahen. Mauliate.